Jepang atau Jerman? Jepang. Nyan, katanya nyang bak Jepang baru 5 kilo jak dumna jak bri minyeuk 18 liter. Pakon itu pun karena nyang peugét takaran minyeuk bak moto nyan jih. Karena itu pun. Nyang meunan cit nyang peugét geutanyoe, nyang peugét segala-gala nyoe mandum Allah, sama dengan Allah geuteupeue peue nyang akan geupeugét, peue nyang hana geupeugét. Nyan lagèe tanyoe, "Ya Allah, lôn doa Nabi, ya Allah, beureuet langèt-langèt ujeuen-ujeuen." Karena Allah hana geupeugah, maka hana rhot. Kan hana geutong doa tu, memang hana lam ileumèe Allah. Tapi meunyo na lam ileumèe Allah, bung beureuet raya. Iya kan? Ya Allah, na utoe jak lé neutiek péng saboh uni. Nyan ka lheueh na lam ileumèe Allah, han jikutiek saboh nyan, meukutiek saboh nyan maté jih, hana peureulèe péng lé, beuji lakèe péng. Hana. Ka lheueh takluk lam ileumèe Allah, hana. Ngoh kiban. Dan takluk ia kepada jaiz itu diketahui daripada sekalian mumkinat yang telah jadi. Peue nyang ka lheueh na, Allah geuteupeue. Dan yang lagi akan hendak dijadikan. Peue nyang akan geuneuk rancang lé Allah, peue geuneuk peugah kehendak, pasti geuteupeue. Karena kehendak geuh. Geuteupeue nyan ata nyang harôh sebab. Dan yang tiada hendak dijadikan sekali-kali, ata nyang hana sama sekali, hana rencana peugah lé Allah, nyan pih geuteupeue. Si hana kupeugah nyan. Walaupun meulakèe that, si hana kupeugah. Lagèe contoh, permintaan Iblih meunoe. Sikat, nyan awai geuteupeue lé Allah, han kubi cit adak lakèe. Pah lakèe, adak lakèe pih han kubi. Pakon han kubi? Karena ka lheueh na rencana awai nyang geubi. Takot meunyo geubi, han sesuai ngon ata awai buleuen. Meunyo han sesuai, leumoh Allah, ata han ék geupeugocok. Maka watèe geupeugocok nyoe bèk leumoh. Sebab meunyo lagèe tanyoe, kan sering han trok, han trok. Hai, lheueh tameujanji meunoe, ka meudeh. Pakon meunan, karena tanyoe kon Tuhan, maka jih na langgar, tapi meunyo Tuhan hana. Han jeuet. Takot 'oh watèe talanggar, geulanggar, meulanggar hakikat. Watèe meulanggar hakikat, han jeuet. Meunyo tanyoe hana meudalèh talanggar, tapi desya teuh cit, bèk tapeugah na langgar jeuet karena kon Allah jeuet talanggar, kon desya teuh. Nyang peureulèe peugah meunyo Allah han jeuet langgar. Meuho kiban. Oh. Oh. Dengan tafsilnya, terperinci Allah geuteupeue, seperti bilangan malaikat dan jin dan manusia, berapa yang mati di dalam satu nafas, dan berapa yang beranak dalam beberapa yang hina, dimuliakan, dan akasnya. Nyoe jin, manusia, malaikat, nyan Allah ka lheueh na geuteupeue nyan. Padum droe ureueng siuroe nyang mulia geubalek dari gèt, daripada hana gèt keu gèt, padum droe ureueng nyang dari gèt geubalek keu hana, nyan ka lheueh na bak Allah. Padum droe nabi ka lheueh na bak Allah, padum droe malaikat. Cuman geutôb rahsia nyan lé Allah Taala. Meunyo nabi geubuka rahsia, meunyo malaikat hana geubuka. Kiban cara geubuka? Meunyo nabi geuboh bilangan lé Allah, tapi meunyo malaikat hana geuboh bilangan. Hana lom, hana ulama nyang peugah malaikat sekian ribèe, hana. Pakon hana pat boh bilangan? Pakon hana pat boh? Karena setiap ie seumayang nyang rhot dari muka tanyoe ie wajéb, nyang dijadikan 10 droe malah seulama mantong na ureueng ie seumayang, tapi na malaikat, jadi hana batas. Ya, Nabi na batas. Imam. Kan hana geuteupeue lé Allah Taala. Meunyo tatanyong jumlah bak Allah Taala, ka geuturi nyan malaikat padum. Walaupun ie seumayang gohlom tatueng. Pakon? Karena nyang peutueng ie seumayang nyan Allah ka lheueh tuléh. Imam. Nyang meunan. Lam Azali kon keudeh kana. Kata penghulu kami ahli tasawuf, bermula tiap-tiap seseorang daripada manusia itu bernafas ia pada